Hello everyone, ዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት ፊዚክስ ኢንትራንስ ቤዝድ ኩዌስችንስ ፍሮም ዩኒት 1 ከዚህም በፊት ከሁለት በላይ ቪዲዮዎች ከኢንትራንስ ኤግዛምን ቤዝ በማድረግ እንደገና ደግሞ ራሱን ኢንትራንስ ኤግዛሞችን በመሰባሰብ ከተለያየ ዓመታት ከቻፕተር 1 በመሰብሰብ የተሰሩ ጥያቄዎች አሉ። ያንን ቪዲዮ ሪፈር ማድረግ ይቻላል። እንደገና ዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት ዘንድሮ ከተፈተኑት ኢንትራንስ ኤግዛም እና እንደገና እሱንም መሰረት በማድረግ ተጨምሮባቸው ያሉት ጥያቄዎች አሉ። እነዚህን ጥያቄዎችና ከዚህም በፊት የተሰሩት ጥያቄዎችን በደንብ በመስራት ቻፕተር 1ን በደንብ መረዳት ይቻላል። ቻፕተር 1ን ካሁኑ መረዳት በጣም አስፈላጊ ነው። አሁን አመለጠን ነው። አሁን ተረድተን ግን ካለፍን የትም አይሄድም። ቻፕተር 1 ምን አይነት ጥያቄዎች ኢንትራንስ ኤግዛም ላይ ይመጣሉ፣ በምን አይነት መልኩ ሊጠየቁ ይችላሉ በማለት ደጋግሞ ጥያቄዎችን መስራት እጅግ በጣም አስፈላጊ ናቸው። የተለያዩ ዓመታቶችን ሪፈር ማድረግ ይቻላል። በጣም ተመሳሳይ አንድ አይነት ግን ያልሆኑ ጥያቄዎች በጣም የሚመሳሰሉ ከአንድ አካባቢ የወጡ ጥያቄዎች ናቸው ማየት ይቻላል። ስለዚህ ቻፕተር 1ን ካሁኑኑ ከእጃችን ሳይወጣ ጊዜውም ሳይሄድ አሁን በደንብ ተረድተን ማለፍ ይጠበቅብናል ከማለት ነው። እነዚህን ቪዲዮዎችን ከቻፕተር 1 ብዙ ጥያቄዎችን ዛሬም ይዤ ቀርብ ያለው ከዚህም በፊትም የተሰሩ ጥያቄዎች አሉ። እነዛ ሪፈር ማድረግ አስፈላጊ ነው ላለሁኝ እንደ ምክር ነው። ለዚህ ቻናል አዲስ ሆናችሁ ሰዎች ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ በማድረግ ቀጣይ ቪዲዮ እንዲደርሳችሁ ጠይቃችኋለሁ። የመጀመሪያውን ጥያቄ በመስራት እንጀምራለን። የመጀመሪያው ጥያቄ calculate the change in internal energy of the gas if 2 times 10 to the power of 5 joule of heat is added to an ideal gas. Look, there is a system. አንድ ሲስተም አለ። ጥያቄውን በመስራት እንጀምር። አንድ ሲስተም አለ። በዛ ሲስተም ላይ ለምሳሌ ይሄ ሲስተም ነው። ይሄ ሲስተም አይሶሌት የሆነ ሲስተም ነው ከሰራውንዲንጉ። በዚህ ሲስተም ውስጥ ጋዝ ይዞ ነው ያለው፣ አይዲያል ጋዝ። ይሄ ሲስተም በዚህ ሲስተም ላይ ሳም አማውንት ኦፍ ሂት ፍሎ ቱ ዘ ሲስተም፣ ወደ ሲስተሙ የተጨመረ የሂት መጠን ቼንጅ ኢን ኪው ብለን የምንጠራው ማለት ነው። ቼንጅ ኢን ኪው ኢዝ ኢኳልስ ቱ 2 times 10 to the power of 5 ጁል። ይሄ ሂት ወደ ሲስተሙ ሲጨመር the volume of the gas is expanding. ጋዙ ምንድነው የሆነው? ኤክስፓንድ ነው የሆነው ማለት ነው። ይሄ ኮንቴነር ኤክስፓንድ ሆነ። when the gas is expanding, the system is expanding, the system by itself does work on the surrounding. አሁን ኤክስፓንድ ሲያደርግ ይሄ ሲስተም ማለት ነው ሲስተሙ በራሱ ሰራውንዲንጉ ላይ ስራ እየሰራ ነው ማለት ነው። ስለዚህ በዛን ሰዓት ቼንጅ ኢን ወርክ ደን ኔጌቲቭ ነው የሚሆነው። ቼንጅ ኢን ወርክ ደን ኔጌቲቭ ነው የሚሆነው። መጀመሪያ ቼንጅ ኢን ወርክ ደን ማለት ምን ማለት ነው? ማቴማቲካሊ እንዴት ኤክስፕሬስ ይሆናል የሚለውን እናያለን። ቼንጅ ኢን ወርክ ደን ኢዝ ኢኳልስ ቱ ቼንጅ ኢን ወርክ ደን ኢዝ ኢኳልስ ቱ ፕሬሸር ታይምስ ቼንጅ ኢን ቮሉም። እሱን ካልኩሌት እናድርግ። ዚስ ኢዝ ኢኳል ቱ ፕሬሸር ስንት ነው የተሰጠው? 2 times 10 to the power of 5 into V ፋይናል ማለት 7.1 ነው የተሰጠን። 7.1 ማይነስ V ፋይናል 7.1 ነው። V ኢኒሻል 6.3 ነው። ቮሉም ፋይናል ማለት ነው። ቮሉም ፋይናል ይሄ ማለት ከ6.3 ከነበረው ቮሉም ይሄ ሲስተም ማለት ነው መጀመሪያ ቮሉሙ 6.3 ነው የነበረው። ከዛ ወደ 7.1 አደገ ማለት ነው። ኤክስፓንድ ነው የሆነው። ስለዚህ this is equal to 7.1 ሲቀነስ 6.3 ስንት ይሆናል? 0.8 ይሆናል። 0.8ን ከሁለት ጋር ስናባዛ 1.6 times 10 to the power of 5 ይሆናል። 1.6 times 10 to the power of 5 ይሄ ማን ነው? ወርክ ደን ማለት ነው። ስለዚህ ወደምንፈልገው ኳንቲቲ ስንመለስ
ወደምንፈልገው ኳንቲቲ ስንመለስ ወርክ ደን አግኝተናል። ወርክ ደን አግኝተናል ማለት ነው። change in u is equals to change in q ማለት 2 times 10 the power of 5 ማይነስ እንላለን። አሁን እዚህ ጋር ነው ትንሽ ኮንሲደር ማድረግ አለብን። ማይነስ ቼንጅ ኢን ፕላስ መጀመሪያ እስኪ ፕላስ ብዬ ልጀምር። ቼንጅ ኢን ወርክ ደን ይሄ this is change in q, this is work done, this is the change in internal energy. change in internal energy ማለት internal energy ምንድነው? the total energy of the system እዚህ ውስጥ ያለው total energy change in internal energy ተብሎ ይጠራል። kinetic energy ካለ kinetic energy ፕላስ ፖቴንሻል ኤነርጂ ካለ ፖቴንሻል ኤነርጂ የሁሉም ኤነርጂዎች በዛ ውስጥ የሚገኙት የኤነርጂዎች ሁሉ ድምር change in internal energy ወይ ደግሞ internal energy ይባላል። ስለዚህ this internal energy is equals to change in q አሁን heat እና work done ያለን work done in the form of energy እና heat in the form of runs to the system in the form of energy this much of heat ማለት ነው ወደ ሲስተሙ የገባ heat። ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ምንድነው ማደርገው change in u is equals to change in q minus change in work done ማይነስ ነው መሆን አለበት። ለምንድን ነው እዚህ ጋር ማይነስ ያደረኩት? the system when the system does work on the surrounding work done is considered as negative. when the system does work on the surrounding ማለት ምን ማለት ነው? ሲስተሙ ከ6.3 ቮሉም ወደ 7.1 ኤክስፓንድ አደረገ። ኤክስፓንድ ሲያደርግ ሰራውንዲንጉን እየገፋ ነው ኤክስፓንድ የሚያደርገው። በዛን ሰዓት ሲስተሙ ሰራውንዲንጉ ላይ ስራ እየሰራ ነው ማለት ነው። በዛን ሰዓት ወርክ ደን እንደ ኔጌቲቭ ነው ኮንሲደር የምናደርገው። change in q መቼ ኔጌቲቭ ይሆናል? change in q when the heat runs from the system to the surrounding ከሲስተሙ ሂት ወደ ሰራውንዲንግ ፍሎ የሚያደርግ ከሆነ heat is considered as negative። ከሰራውንዲንግ ወደ ሲስተሙ የሚገባ ከሆነ ግን ፖዚቲቭ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ለዛ ነው እዚህ ጋር ኔጌቲቭ ያደረኩት። ሂት ስንት ነው? 2 times 10 the power of 5 minus እዚህ ጋር change in work done ቅድም ያገኘሁት ማለት ነው 1.6 times 10 the power of 5 ይሆናል። 10 the power of 5 10 the power of 5 ኮመን ስለሆነ 2 minus 1.6 times 10 the power of 5 ይሆናል። ይሄ 2 minus 1.6 ማለት 0.4 times 10 the power of 5 ይሆናል። እዚህ ጋር ይሄ ደግሞ 4 times 10 the power of 4 አድርጎ መጻፍም ይቻላል። ይሄ ማለት እንደገና ልጻፈው ይሄን change in u is equals to 4 times 10 the power of 4 joule. This is the total energy of the system. The total energy of the system. ወደ ጥያቄው ስንመለስ 4 times 10 the power of 4 the answer is B. The answer is B. ወደ ቀጣይ ጥያቄ ስናልፍ which one of the following is correct about thermodynamic process? thermodynamic process የሚባሉት isobaric process, isothermal process, isochoric process, adiabatic process, cyclic process የሚባሉት አምስት ናቸው። እነዚህ አምስት thermodynamic process ይባላሉ። Isobaric process is the process that is occurred at constant pressure. Isothermal process is the process that is formed at constant temperature. Temperature of one system constant ከሆነ የአንድ ሲስተም ቴምፕሬቸር ኮንስታንት ከሆነ አይሶተርማል ፕሮሰስ ይባላል። አይሶኮሪክ ማለት ቮሉም ኮንስታንት ሲሆን ነው። እነዛ ሌላ ቴምፕሬቸር እና ፕሬሸር ቫሪ ሊያደርጉ ይችላሉ። ኤዲያባቲክ ፕሮሰስ ማለት ደግሞ if there is no heat exchange between the system and the surrounding it is said to be adiabatic process። ስለዚህ እዚህ ጋር ያለውን ጥያቄ እኔ which one of the following is correct ነው የምለው correct. An isobaric process occur at constant volume. Isobaric process occur at constant volume አይደለም at constant pressure ነው። isobaric
ራሱ ምንድነው? አይሶባሪክ ማለት ኮንስታንት ፕሬሸር ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ አይሆንም። isothermal process is a quick process because it occurs at constant temperature. isothermal process ማለት it is a slow process. quick process ሳይሆን slow process ነው። isochoric process occur at constant pressure. isochoric constant volume ነው እንጂ constant pressure አይደለም። adiabatic process is a quick process. This is the correct one. adiabatic ማለት if there is no heat exchange, heat ከሲስተም ወደ ሰራውንዲንግ ወይ ደግሞ ከሰራውንዲንግ ወደ ሲስተም የማይገባ የማይወጣ ከሆነ adiabatic process ይባላል። እንደገና adiabatic process is quick process ነው። ለምንድን ነው quick የተባለው? በሁለት መልክ adiabatic ፕሮሰስን ማግኘት ይቻላል። አንደኛው ኢንሱሌተር በማድረግ ማንን ኢንሱሌተር በማድረግ ሲስተሙን ለምሳሌ እቺኛ ጋዝን የተሸከመች ሲስተም ከሆነች ይሄኛውን ኮንቴነሩን ወይ ደግሞ እቃውን ኢንሱሌተር ተርማል ኢንሱሌተር በማድረግ ተርማል ኢንሱሌተር ማለት ምን ማለት ነው? ሂት ከውስጥ ወደ ውጭ ወይ ደግሞ ከውጭ ወደ ውስጥ እንዳይገባ የሚከለክል እቃ ማለት ነው። that is thermal insulator። ያንን በማድረግ adiabatic ፕሮሰስን መፍጠር ይቻላል። እንደገና ሁለተኛው ኦፕሽን quick ፕሮሰስን በመጠቀም quickly ፕሮሰሱን ራን በማድረግ quickly ፕሮሰሱን ራን ማድረግ ለምንድን ነው ያስፈልገው? quickly ያንን ፕሮሰስ ራን ስናደርግ ማለት ነው there is no enough time to exchange heat between the system and the surrounding. quickly ያንን ፕሮሰስ ራን ስናደርግ በሲስተሙና በሰራውንዲንጉ መካከል ሂት ለመቀያየር ኢነፍ ታይም አይኖራቸውም ማለት ነው። ስለዚህ በሁለት መልኩ adiabatic ፕሮሰስ ሊፈጠር ይችላል። አንደኛው ተርማል ኢንሱሌተር በማድረግ ሁለተኛ quick ፕሮሰስን በመጠቀም therefore adiabatic process is a quick process. The answer is D. The answer is D. ሌላ question number 3. The second law of thermodynamics states that second law of thermodynamics ሶስት ስታትመንቶችን ነው ያስቀመጠልን። አንደኛው ስቴትመንት ኤነርጂ ስታትመንት ይባላል። ሁለተኛው ሂት ፍሎ ስታትመንት፣ ሶስተኛው ኤንትሮፒ ስታትመንት ይባላል። አንደር ኤነርጂ ስታትመንት ምንድነው ስቴት ያደረገልን? አንደር ኤነርጂ ስታትመንት the complete conversion of energy from the hot source is not possible. ይሄ ዳይሬክትሊ ከኢንጂን ጋር የተያያዘ ነው። አንድ ኢንጂን ከሆት ሶርስ የሚመጣው ሂት ቶታሊ ወደምንፈልገው ዩዝፉል ወርክ ደን መቀየር አንችልም። ምክንያቱም ሳም አማውንት ኦፍ ኤነርጂ ዌስት የሚሆን ኤነርጂ ስላለ ቶታሊ ወደምንፈልገው ኤነርጂ መቀየር አንችልም። ቶታሊ ሂት አብዞርቭ ከሆት ሶርስ አብዞርቭ የተደረገው ሂት ወደምንፈልገው መቀየር መቻል ማለት ያ ኢንጂን 100% ኤፊሽንት ነው ማለት ነው። ያ ደግሞ ሊሆን አይችልም። no any engine cannot be 100% efficient 100% efficient መሆን አይችልም። ስለዚህ ያ ኤነርጂ ስታትመንት ነው። ሌላኛው ሂት ፍሎ ስታትመንት የሚባል ነው። ሂት the spontaneous flow of heat from the cold to hot region is not possible. የትኛውም ሂት ከኮልድ ወደ ሆት በፍላጎቱ ፍሎ ሊያደርግ አይችልም። ስፖንታኒየስሊ ማለት በፍላጎቱ ፍሎ አያደርግም። ግን በምንድነው? with external pressure ወይ ደግሞ external force ሊያደርግ ይችላል። ለምሳሌ ፍሪጅን ብንወስድ ፍሪጅ heat flow from cold region to hot region ከፍሪጁ ወደ ውጭ ሂት ፍሎ ያደርጋል። ፍሪጁ አንጻራዊ ካለው ሰራውንዲንግ ወይ ደግሞ ከቤቱ ቀዝቀዝ ያለ ነው። ፍሪጁ ነው ቀዝቀዝ የሚለው ማለት ነው። ግን ከፍሪጁ ወደ ውጭ ፍሎ ያደርግ ከኮልድ ወደ ሆት ማለት ነው። ያ ኤክስተርናሊ ፕሬሸር ወይ ደግሞ ኤክስተርናሊ ኢንፍሉዌንስ በመደረግ ነው ማለት ነው። ይሄ ሁለተኛው ስታትመንት ነው። ሌላኛው ኢንትሮፒ ስታትመንት የሚባል አለ። ኢንትሮፒ ስታትመንት ማለት no process is possible in which by decreasing the entropy of the universe. ይሄ ማለት ኢንትሮፒን በመቀነስ ኢንትሮፒ
በመቀነስ ማለት ነው የትኛውን ተርሞዳይናሚክ ፕሮሰስን ቴክስ ፕሌስ ማድረግ አይችልም፣ ሊከሰት ልንፈጥረው አንችልም ማለት ነው። ኢንትሮፒን ምን በማድረግ በመቀነስ። ስለዚህ እነዚህን ወደ ጥያቄው ስንመለስ ሰከንድ ሎው ኦፍ ተርሞዳይናሚክ ስቴትስ መጀመሪያው ምን ይላል? the complete conversion of energy from hot source is possible for an engine 100% efficient. the complete አንድ ኢንጂን 100% ኤፊሽንት ከሆነ ኮምፕሊት ኮንቨርጅን ኦፍ ኤነርጂ ኖ ኢንጂን ኢዝ 100% ኤፊሽንት። ይሄ ስለዚህ ይሄ ሲጀመር ሰከንድ ሎው ኦፍ ተርሞዳይናሚክ ስቴትመንት አይደለም። ሁለተኛ ኖ ፕሮሰስ ፖሲብል ኢን ዊች ኢዝ ባይ ኢንክሪዚንግ ዘ ኤንትሮፒ ኦፍ ዘ ዩኒቨርስ። ኢንክሪዚንግ ሳይሆን ዲክሪዚንግ ኢንትሮፒን ነው። እዚህ ጋር ኢንክሪዚንግን ነው የተጠቀመው፣ ዲክሪዝ በማድረግ ነው ኢንትሮፒን የትኛውም የተርሞዳይናሚክ ፕሮሰስ ቴክስ ፕሌስ ማይሆነው እንጂ ኢንክሪዝ በማድረግ አይደለም። ሲ ዘ ስፖንታኒየስ ፍሎ ኦፍ ሂት ፍሮም ሆት ቱ ኮልድ። ሆት ቱ ኮልድ ነው የምለው፣ ይሄ ግን ኮልድ ቱ ሆት ነው መሆን ያለበት። ዲ ዘ ኮምፕሊት ኮንቨርጅን ኦፍ ኤነርጂ ፍሮም ሆት source is not possible. The complete conversion of energy from hot source is not possible. ስለዚህ ይሄ ኤነርጂ ስታትመንት ሰከንድ ሎው ኦፍ ኤነርጂ ስታትመንት ያልኩት ይሄንን ነው። the answer is D። አራተኛ ጥያቄ if 20 joule of heat is added to the system and 30 joule of work is done on the system. 20 joule of heat is added to the system. Look, change in Q is equals to 20 joule. Change in work done is equals to 30 joule. አንድ ሲስተም አለን። ወደዚህ ሲስተም ራን የሆነው 20 ጁል ኦፍ ወርክ ሂት ነው። 30 ጁል ግን the surrounding does work on the system. ለምሳሌ the surrounding does work on the system. Okay, ስለዚህ change in internal energy is equals to change in Q plus change in work done. So this is equal to 20 plus 30 which is equals to 50 joule ይሆናል ማለት ነው። So ወደ ጥያቄው ስንመለስ 50 joule, the answer is 50 joule. The answer is B. Question number 5. Which physics law states that if two bodies are separately in thermal equilibrium with a third body, they must be in thermal equilibrium with each other? A. absolute zero ምንድን ነው? ዴፊኒሽኑ 0 ኬልቪን ማለት ነው። absolute zero, the temperature of one system, if it is 0 Kelvin, it is said to be absolute zero. No system can reach, according to third law of thermodynamics, no system reach at absolute zero or at 0 Kelvin within a finite number of steps. የትኛው system with finite number of step ማለት ነው አብሶሉት ዜሮን ሊደርስ አይችልም ወይ ደግሞ 0 ኬልቪን ሊሆን አይችልም ማለት ነው። ቴምፕሬቸሩ 0 ኬልቪን ሆነ ማለት ደግሞ ምን ማለት ነው? የአንድ ሲስተም ቴምፕሬቸር 0 ኬልቪን ሆነ ማለት የቴምፕሬቸሩ ሞሌኪውል እንቅስቃሴ ወይ ደግሞ የፓርቲክሎቹ እንቅስቃሴ ሙሉ በሙሉ ይቆማል ማለት ነው። the temperature at which all the motion of the particles is ceases or stop, that is absolute zero. third law of thermodynamics ይሄ ምንድነው? no temperature no system reach at a temperature of absolutely zero within a finite number of steps ያልኳችሁ ነው። አሁን C.zeroth law of thermodynamics ይሄ zeroth law of thermodynamics ነው። zeroth law of thermodynamics አሁን ምንድነው? if ሁለት ሲስተሞች
ሶሪ ለምሳሌ ሲስተም ኤ ከሆነ ይሄ if this is A and this is B ሲስተም B ሶስተኛው ሲስተም C if A is in thermal equilibrium with B ኢንተርማል ኢኩሊብሪየም ማለት ምን ማለት ነው? A እና B at the same temperature ካሉ ሂት ኤክስቼንጅ በሁለቱ መካከል ሂት ኤክስቼንጅ አይኖርም ማለት ነው። ኤ እና ቢ ተርማል ኢኩሊብሪየም ላይ ከሆኑ ሰፓሬትሊ እንደገና ኤ ከሲ ጋር ተርማል ኢኩሊብሪየም ላይ ከሆነ ቢ እና ሲ ምንድን ናቸው ማለት ነው? ተርማል ኢኩሊብሪየም ላይ ሊሆኑ ይችላሉ ማለት ነው። thermal equilibrium ላይ ሊሆኑ ይችላሉ። if two bodies are separately in thermal equilibrium within a third body they must be in thermal A ከሲ ጋር ኢንተርማል ኢኩሊብሪየም ከሆነ ቢ ከሲ ጋር ኢንተርማል ኢኩሊብሪየም ከሆነ ኤ እና ቢ ምንድን ናቸው ማለት ነው? ተርማል ኢኩሊብሪየም ላይ ናቸው ማለት ነው። ሶሪ እዚህ ጋር ትንሽ ስህተት ፈጥሬ ያለው ኤ አለ ኤ ነው ይሄ እዚህ ጋር ቢ አለ እዚህ ጋር ሲ አለ። ኤ ከሲ ጋር ተርማል ኢኩሊብሪየም ላይ ነው። ቢ ከሲ ጋርም ተርማል ኢኩሊብሪየም ላይ ነው። ኤ ከኤ ጋር ምንድን ነው? ተርማል ኢኩሊብሪየም ላይ ሊሆን ይችላል። ይሄ ዜሮስ ሎ ኦፍ ተርሞዳይናሚክ ይባላል። ዜሮስ ሎ ኦፍ ተርሞዳይናሚክ። ስድስተኛ እዚህ ጋር ግራፍ ነው የተሰጠን ፕሬጀር አጌንስት ቮሊዩም ግራፍ። እዚህ ጋር ፕሬጀር አለን፣ እዚህ ጋር ቮሊዩም አለን ማለት ነው። ይሄ ግራፍ ከአንድ ከዚህ ጋር ነው የተነሳው። ሁለት ወደ ሁለት ነው እየሄደ ያለው። ከዚህ ወደዛ ሲሄድ ምንድን ነው እየሆነ ያለው? the volume of this is increase ነው እየሆነ ያለው ማለት ነው። ከሁለት ወደ ሶስት ነው የመጣው። ቮሊዩም ኮንስታንት ሆኖ ፕሬጀር ዲክሪዝ እየሆነ ነው። እዚህ ጋር ግን ፕሬጀር ኮንስታንት ፕሬጀር the volume is increasing። ወደዚህ ሲመለስ ከሶስት ወደ አራት ሲሄድ ግን ከሶስት ወደ አራት ሲሄድ the volume is decreasing at constant pressure ከአራት ወደ አንድ the pressure is increasing at constant volume ማለት ነው። ቮሊዩሙ ኮንስታንት ነው እዚህ ጋር ምክንያቱም ቮሊዩሙ ኤክስ አክሲስ ላይ የሚገኝ ስለሆነ። ስለዚህ ይሄንን ጥያቄ ስናይ which of the following is correct about the PV figure? A it is adiabatic process። ይሄ ግራፍ adiabatic process ነው የሚያሳየው። adiabatic process ማለት ምን ማለት ነው? there is no heat exchange between the system and the surrounding it is adiabatic process። ስለዚህ adiabatic processን አያሳይም ማለት ነው። the work done is 0 between point 1 and 2 between point 1 and 2 work done 0 ነው። ምክንያቱም ነው እያለ ያለው ወርክ ደን ዜሮ ሊሆን አይችልም በአንድና በሁለት። ምክንያቱም ወርክ ደን ዜሮ ሊሆን የሚችለው ይሄ ፕሮሰስ ወይ ደግሞ በአንድና በሁለት መካከል ያለው ፕሮሰስ አይሶባሪክ ፕሮሰስ ነው። ፕሬሸር ኮንስታንት ነው፣ ቮሊዩም እየጨመረ ነው ያለው። ወርክ ደን ግን ዜሮ ሊሆን የሚችለው መቼ ነው? ቼንጅ ኢን ወርክ ደን ኢኳልስ ቱ ፕሬሸር ታይምስ ቼንጅ ኢን ቮሊዩም ነው። ቮሊዩም ኮንስታንት ሲሆን ብቻ ነው ወርክ ደን ዜሮ ሊሆን የሚችለው። ስለዚህ ይሄ አይሆንም ማለት ነው፣ መልስ ሊሆን አይችልም። ሲ the process is cyclic process። ይሄ ፕሮሰስ ሳይክሊክ ፕሮሰስ ነው። አንድ ፕሮሰስ ሳይክሊክ ፕሮሰስ የምንለው የሆነ ፕሮሰስ ውስጥ አልፎ ተመልሶ ወደ ነበረበት ሲመለስ ከዚህ ተነሳ አይሶባሪክ ፕሮሰስን ተከተለ the gas is expanding ወደ ታች ሄደ at constant volume እንደገና ተመለሰ at constant pressure እንደገና ተመለሰ at constant volume ወደ ነበረበት ተመለሰ። so this process is cyclic process ነው ማለት ነው። therefore the answer is C። the answer is C። question number 7 which one of the following is not correct about the above graph? የቅድሙ ግራፍ ማለት ነው። ግራፉን ደግሜ ልስራውና ደግሜ እዚህ ጋር ልስራው። here this is V, this is P
here 1 2 ይሄ ማለት አይሶባሪክ ነው። እዚህ ጋር 3 ያለ ኮንስታንት ቮሉም ወደ ታች ሲመጣ ማለት ነው። እዚህ ጋር ኮንስታንት ፕሬሸር 4 then 1 ይሄ ነው ግራፉ። አሁን ስለዚህ ግራፍ የትኛው ትክክል የሆነ አይነት ነገር ነው ጥያቄው። which one of the following is not correct ነው። between point 1 and 2 the surrounding does work on the system at constant pressure. look between 1 and 2 ወደ ትክክለኛ ግራፉ ላይ between 1 and 2 the system between 1 and 2 the system does work on the surrounding ነው ማለት ጥያቄው ቾይሱ ማለት ነው። ይሄ ጋዝ ከአንድ ወደ ሁለት ሲሄድ ኤክስፓንድ እየሆነ ነው፣ ቮሉሙ እየጨመረ ነው። ከዚህ ወደዚህ መጣ ቮሉሙ ማለት ነው፣ እየጨመረ ነው ማለት ነው። የአንድ ሲስተም ቮሉም መጨመሩን ነው የሚያሳየን። ይሄ የአንድ ሲስተም ቮሉም ሲጨምር ራሱ ሲስተሙ ነው ሰራውንዲንጉ ላይ ስራ እየሰራ ያለው፣ እየገፋ ነው ሰራውንዲንጉን ያለው ማለት ነው። ስለዚህ እንትኑ ቾይዙ ምንድነው የምለው the surrounding look the surrounding does work on the system which one of the following is not correct ስለምን ሲስተም ነው እንጂ ሰራውንዲንጉ ላይ ስራ እየሰራ ያለው ራሱ ሲስተሙ ኤክስፓንድ በመሆን ሰራውንዲንጉ ላይ ስራ እየሰራ ነው ያለው። ስለዚህ ሰራውንዲንጉ ሲስተሙ ላይ ስራ ሲሰራ የሲስተሙ ቮሉም መቀነስ መቻል አለበት። እዛ ግራፉ ላይ ስናይ ግን ከአንድ ወደ ሁለት ሲሄድ የሲስተሙ ቮሉም መጨመሩን ነው የሚያሳየው። ስለዚህ መልስ ሊሆን የሚችለው ይሄኛው ነው። this is not correct between point 3 and 4 ስንመለከት ተመልሳችሁ ማየት ይቻላል። work is done on the system at constant pressure work is done on the system ነው። ምክንያቱም ጋዙ ኮምፕሬስድ ነው እየሆነ ያለው by the surrounding on the system ስራ መሰራቱን ነው የምነግረን። see between point 2 and 3 work done is 0 that is correct ምክንያቱም ቮሉም ኮንስታንት ስለሆነ between point 4 and 1 work is 0 ይሄም ኮንስታንት ቮሉም ስለሆነ እነዚህ ሶስቱ B C and D correct ናቸው። A is not correct. this is engine ነው። ይሄ engine has 3 parts የትኛውም ኢንጂን 3 ፓርቶች አሉት። አንደኛው ፓርት the reservoir part ማለት the hottest part of an engine ማለት ነው። ይሄኛው ፓርት the reservoir part የመጀመሪያው ፓርት ማለት ነው። የመጀመሪያው ፓርት ይሄኛው ፓርት ማለት ነው። the reservoir part ይባላል። hot source የኢንጂኑ በጣም ከፍተኛ ሙቀት ያለው ፓርት hot source ወይ ደግሞ the hot reservoir ማለት እቃ ሆት የሆነ ኤነርጂን የያዘ እቃ ማለት ነው። ከዚህ ወጣና ሂት ወደ ታች ይመጣል። ወደ ታች ወደ ታች አብዞርቭ ይደረጋል። some amount of heat is converted to ወደምንፈልገው ወርክ ይቀየርልናል፣ ወደምንፈልገው ኤነርጂ ማለት ነው። some are goes to the cold sink ስለዚህ 3 ፓርቶች አሉት። the reservoir the hot reservoir the working substance and the cold sink የትኛውም ሂት ኢንጂን እነዚህ 3 ፓርቶች ይኖሩታል ማለት ነው። ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ምንድነው እነዚህ 3 ፓርቶችን ለምሳሌ የሞተር ኢንጂንን የመኪና ኢንጂንን ስንወስድ the petrol engine ፔትሮል በርን ያደርጋል መኪና። የት ነው በርን የሚሆነው? in the reservoir the hot reservoir ውስጥ በርን ይሆናል። ከዛ በኋላ ፊውሉ በርን ከሆነ በኋላ some are converted to ዊሉን ማንቀሳቀስ ይጀምራል፣ ሮቴት ማድረግ ይጀምራል። ሂት ኤነርጂ እኛ የምንፈልገው የዊሉ መንቀሳቀስ ነው፣ መካኒካል ኤነርጂ። ሂት ኤነርጂ is converted to mechanical energy የምንፈልገው እንቅስቃሴው ስለሆነ መካኒካል ኤነርጂ ስለሆነ ማለት ነው። መካኒካል ኤነርጂ ማለት ለኛ አሁን ዩዝፉል ወርክ ማለት ነው። some are wasted ሌላው ደግሞ ወደ ኮልድ ሲንክ ይሄዳል፣ እንደገና ሪሳይክል ያደርጋል ማለት ነው። ሪሳይክል ያደርጋል።
ይሄ ነው ያለው ነገር። ስለዚህ ይሄንን ኢንጂን በመጠቀም ይሄንን ፎርሙላ ይሄንን ኢንጂን በመጠቀም what is the efficiency and the maximum theoretical efficiency of heat engine? ኤፊሽንሲ እና ማክሲማም ቴዎሬቲካል ኤፊሽንሲ ማለት አንድ አይደለም። ይሄ ማክሲማም ቴዎሬቲካል ኤፊሽንሲ ማለት ካርኖት ኤፊሽንሲ ይባላል። ካርነት ኤፊሽንሲ። ካርኖት ማለት የሰው ስም ነው፣ ጀርመናዊ ነው። ስለዚህ ማክሲማም ቴዎሬቲካል ኤፊሽንሲ ያገኘ ሰው ነው ካርነት ኤፊሽንሲ ይባላል። ኤፊሽንሲ ሚው ኢታ ግሪክ ሌተር ነው ይሄ። ስለዚህ ይሄ ኤፊሽንሲ እና ማክሲማም ወይ ደግሞ ካርነት ኤፊሽንሲ ነው የምንፈልገው እዚህ ጋር የምንፈልገው ማለት ነው። ሶ ጥያቄውን ስንሰራው ኤፊሽንሲ ኢኳልስ ቱ 1 ማይነስ ኪው ኦፍ ሲ ማለት ሂት ቱዋርድስ ዘ ኮልድ ሲንክ ኦቨር ኪው ኦፍ ኤች ሂት ፍሮም ዘ ሆት ሪጅን ከላይ ወደ ታች የመጣው ሂት ነው፣ ከሶርስ ሪጅን ነው ማለት ነው። 1 ማይነስ ኪው ኦፍ ሲ ማለት 500 ነው። 500 ኦቨር 1000 0 is cancelled by 0. This is equal to 0.5 ይሆናል። ማክሲማም ቴዎሬቲካል ኤፊሽንሲን ስንሰራ ግን ቴምፕሬቸር ነው መጠቀም ያለብን። 1 ማይነስ ቲ ኦፍ ኮልድ ቴምፕሬቸር ኦፍ ዘ ኮልድ ሪጅን ኦቨር ቴምፕሬቸር ኦፍ ዘ ሆተር ሪጅን this is equal to 1 ማይነስ 200 ኦቨር 1000 200 ኦቨር 1000 0 is cancelled by 0. ሶሪ 200 ኦቨር ቴምፕሬቸሩ ስንት ነው? 800 ሶሪ 800 ነው። እዚህ ጋር እንደገና ለስራው ማክሲመም ቴዎሬቲካል ኤፊሽንሲ ኢኳልስ ቱ 1 ማይነስ 200 ኦቨር 800 ነው የሚሆነው። 0 is cancelled by 0. 1 minus 1 over 4 which is equals to 0.75. ስለዚህ መልሱ 1.5 እና 0.75 ይሆናል ማለት ነው። 1.5 and 0.75. So the answer is B, 0.5 and 1.5. 0.5 and 1.5. Okay, question number 9. Which one of the following is not correct about the kinetic? እዚህ ጋር not correct የምትለዋ ትቀራለች፣ እሷን መጨመር ነው። not correct about the kinetic theory of gases. A, the collision between particles and between particle and the wall of the container is inelastic collision. አንድ ኮንቴነር አለ። ያ ኮንቴነር ጋዝ ተሸክሞ ካለ the collision between particles and particle እነዚህ በዚህ ውስጥ የሚገኙት በሁለቱ ፓርቲክሎች መካከል በፓርቲክሎቹ መካከል ኮሊዥን ይኖራል። ያ ኮሊዥን በፓርቲክሎቹ መካከል የሚፈጠረው ኮሊዥን እና በኮንቴነሩ በእቃው መካከል የሚፈጠረው ኮሊዥን ምንድነው የምለው? ኢንኢላስቲክ ኮሊዥን ነው የምለው። ኢንኢላስቲክ ኮሊዥን ሳይሆን ኢላስቲክ ኮሊዥን፣ እንደውም ፐርፌክትሊ ኢላስቲክ ኮሊዥን ነው ማለት። ኢንኢላስቲክ ማለት ሁለት ቦዲዎች ከተገጫጩ በኋላ ኮሊዥን ከፈጠሩ በኋላ አንድ ላይ መሄድ ከቻሉ ኢንኢላስቲክ ይባላል። አንድ ላይ መሄድ ማለት ተጣብቆ አንድ ላይ ከቀሩ ኢንኢላስቲክ ይባላል። ኢላስቲክ ማለት ከተገጫጩ በኋላ የሚለያዩ ከሆነ ለምሳሌ ኳስ ሲገጫጭ ይለያያል። ተገጫጭቶ ተጣብቆ አይቀርም። ተጣብቆ የሚቀር ከሆነ ኢንኢላስቲክ ነው። ተገጫጭቶ የሚለያይ ከሆነ ጀስት ላይክ ቦል ኢላስቲክ ነው ማለት ነው። ለምሳሌ ስለዚህ በፓርቲክሎቹ መካከል የሚፈጠረው ግጭት ተገጫጭቶ ተጣብቆ አይቀሩም፣ ይለያያሉ። ስለዚህ ኢላስቲክ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ምንድነው the collision between particle and between particle and the wall of the container is inelastic ሳይሆን ኢላስቲክ ነው። this is not correct። ይሄ ነው። ቢ ለምሳሌ the internal energy of the ideal gas is made up of the kinetic energy of the particle. This is the kinetic theory of the gas. Ideal gas internal energy አለው።
ለምሳሌ ይሄ እቃ በውስጡ ኢንተርናል ኤነርጂ አለው። ኢንተርናል ኤነርጂ የዚህ ኢንተርናል ኤነርጂ ሶርስ አይዲያል ጋዝ ከሆነ ካይኔቲክ ኤነርጂ ነው። ፖቴንሻል ኤነርጂ የለውም። ይሄ ፖቴንሻል ኤነርጂ ምክንያቱም there is no interactions, there is no gravitational force. Under the influence of gravitational force መኖር አለበት አንድ ፖቴንሻል ኤነርጂ እንዲኖረው ከተፈለገ። ስለዚህ the source of internal energy of this system is only kinetic energy according to the kinetic theory of gas. C. The volume occupied by a single particle is negligible. the volume በአንዲት ፓርቲክል የሚያዝ የቮሉም መጠን ከሆል ሲስተም ጋር ኮምፔር ስናደርግ negligible ነው። negligible ማለት very small ማለት ነው። D. Newton's law can be applied to all collisions. Therefore, the answer is A. The answer is A. Not correct. የሚሆነው A ብቻ ነው። አስረኛ ጥያቄ an ideal gas gamma is equals to 4/3 with initial pressure P and initial temperature T is adiabatically compressed. Look, adiabatically ማለት there is without heat exchange compressed ሆነ ቮሉሙ በአንድ ስምንተኛ ነው የቀነሰው ማለት ነው። what is the final pressure? ስለዚህ ይሄን ጥያቄ ስንሰራው እስኪ እንስራው። ይሄን ጥያቄ P1 is equals to P ይላል። P2 ነው የምንፈልገው። T1 is equals to T, V1 is equals to V, V2 ግን V/8 ነው። V2 ግን V/8 ነው። ቮሊዩሙ ከመጀመሪያው በአንድ ስምንተኛ ነው የቀነሰው ማለት ነው። ጋማ is equals to 4/3። ስለዚህ ይሄንን የትኛውን ፎርሙላ ነው የምጠቀመው? P1 V1 raised to gamma is equals to P2 V2 raised to gamma. In adiabatic process this mathematical expression is valid. ከዚህ P2 ነው የምፈልገው እኔ pressure 2 is equals to pressure 1 into V1 over V2 raised to gamma እዚህ ጋም ስላለ ማለት ነው። P1 ማለት ምንድነው? P ብሏል ጥያቄው ላይ። እኔን እንደገና ልጻፈው። P2 is equals to P1 into V/V1 over V2 raised to gamma ነው። P1 ማለት ደግሞ P ነው ብሏል ጥያቄው። V1 ማለት V ነው። V2 ማለት ግን V/8 ነው። raised to gamma 4/3 እዚህ ጋር this is V is cancelled by V 1/8 ማለት ምንድነው? P into 8/8 raised to 4/3 ቺኛ 8 ወደ ላይ ትመጣለች ማለት ነው። so P into 8 ማለት 2 raised to 3 ማለት ነው። 8 ማለት 2 raised to 3 ነው። raised to 4/3 now 3 is cancelled by 3 እዚህ ጋር ሁለት አለን ስለዚህ ይሄ ምን ይሆናል? P into 2 raised to 4 ይሆናል ማለት ነው። P into 2 raised to 4 therefore P2 is equals to P into 2 raised to 4 this is equal to 60p ወደ ጥያቄው እንመለስና እዚህ ጋር ትንሽ ረብሾኛል። ወደ ጥያቄው ስንመለስ 16p ነው የሚሆነው ማለት ነው። 16p
Okay, next question number 11. Question number 11. A 2 kilogram mass of air is 1 times 10 to the power of 5 Pascal at sea level if its temperature and the density are 200 Kelvin and 1 kilogram per meter cube respectively. What is the density of the air at the top of the mountain where the temperature is top of the mountain ነው የምትለው እችኛዋ top ነች top of this top of the mountain where the temperature is 100 Kelvin and the atmospheric pressure is 2 times 10 to the power of 4 ፓስካል ይላል። አሁን ይህንን ጥያቄ ለመስራት ማለት ነው ይህንን ጥያቄ ሲሰራው m is equals to 2 kilogram P1 is equals to 1 times 10 to the power of 5. P2 is equals to 2 times 10 to the power of 4. 2 times 10 to the power of 4. T1 is equals to 200. Density 1 kilogram kilogram per meter cube. Temperature 2 100. Density 2 ነው የምንፈልገው እዚህ ጋር density 2 is unknown። ስለዚህ ይሄን ሲሰራው P1 V1 over T1 is equals to P2 V2 over T2። አሁን ዴንሲቲ ነው የተጠየቁት። ይሄ ጀነራል ጋዝ ለሆነ ነው የምጠቀመው ማለት ነው። ይሄንን ስጠቀም density is equals to density 1 is equals to mass over volume 1። አሁን ከዚህ ምን ማድረግ ይችላለሁ? volume 1 is equals to m over density 1 ማለት ይቻላል። እንደገና volume 2 is equals to m over density 2። volume 2 እዚህ ጋር ያለውን volume 2 በዚህ ኤክስፕሬሽን ሰብስቲቱት ማድረግ ይችላሉ። ቮሉም 1 የምለውን m over density 1 በሚለው መተካት ይቻላል። ስለዚህ ማለት ነው P1 m over T1 times density 1 which is equals to P2 m over T2 times density 2 ይሆናል። ከዛ የሚጣፋ ነገር ይኖረናል። ማስ ከማስ ጋር ይጣፋል። ከዚህ density 2 ነው አሁን ክሪስ ክሮስ አድርጌ መፈለግ ያለብኝ። this is pressure 2 ነው። density 2 is equals to temperature 1 density 1 pressure 2 over pressure 1 times density 2 ስለዚህ ይሄንን ቴምፕሬቸር 1 ስንት ነው? 200 times density 1 አንድ ነች times pressure 2 2 times 10 to the power of 4 ነው over 1 times 10 to the power of 5 times 100 ይሆናል። ይሄንን ቁጥር ሲምፕሊፋይ ስናደርግ density 2 is equals to 0.4 kilogram per meter cube ሚለውን እናገኛለን። ስለዚህ ወደ ጥያቄው ስንመለስ 0.4 kilogram per meter cube የሚለው መልስ ይሆናል ማለት ነው። this is the answer. Question number 12. Which one of the following is correct? A. In isothermal process, the change in internal energy is 0. isothermal process ሲሆን የአንድ ሲስተም ኢንተርናል ኤነርጂ
ኮንስታንት ስለሚሆን ስለማይቀየር ኢንተርናል ኤነርጂው ዜሮ ይሆናል። this is true. under isothermal process heat can flow into or out of the system. this is true. isothermal ከሆነ ሂት ከሲስተም ወደ ሰራውንዲንግ ወይ ደግሞ ከሰራውንዲንግ ወደ ሲስተም ፍሎ ሊያደርግ ይችላል። adiabatic ከሆነ ነው ፍሎ የማያደርገው። C. in cyclic process the work done on or by the system is zero. cyclic process ከሆነ work done ዜሮ ሊሆን አይችልም። ሳይክሊክ ፕሮሴስን ተጠቅሞ ነው ኢንጂን ዩዝፉል ወርክ ደንን የሚሰራ ወይ ደግሞ ወርክ ደንን ሊያመጣ የሚችለው የትኛውም ኢንጂን ሳይክሊክ ፕሮሴስ ነው የሚጠቀመው። ዲ አይሶባሪክ ፕሮሴስ ኢስ ራፒድ ፕሮሴስ፣ ራፒድ ፕሮሴስ ነው ወይ ደግሞ ኪክ ፕሮሴስ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ሶሪ አይሶባሪክ ፕሮሴስ ኢስ ኖት ራፒድ ፕሮሴስ፣ ኤዲያባቲክ ፕሮሴስ ነው ራፒድ ፕሮሴስ ማለት የሚሆነው። ሶ ዲ ኢስ ኖት ኮሬክት። sorry, D is not correct, C is not correct. Under isothermal process B ማለት ነው heat can flow into or out of the system. Under isothermal process, in isothermal process the change in internal energy is sorry ይሄኛው ኮሬክት ለማድረግ ያክል ማለት ነው እዚህ ጋር ኤዲያባቲክ ነች እቺኛ ኤዲያባቲክ isothermal process ሳይሆን adiabatic process. under adiabatic process heat can flow into or out of the system ነው እንጂ under isothermal process ማ ከሆነ ኤም ቢም ትሩ ሊሆን ነው ማለት ነው። adiabatic ከሆነ ግን heat exchange አይኖርም። there is no heat exchange. so ኤ እና ቢ ትሩ ሊሆኑ ነው ማለት ነው። እንደዛ ከሆነ adiabatic isothermal ነው ወደ adiabatic ቀይር ያለሁኝ ኤ in isothermal process the change in internal energy is zero. true ነው። okay sorry B ነው መልሱ false የሚሆነው okay one of the following is correct ነው የምለው in isothermal process the change in internal energy is zero. change in internal energy zero ነው። ስለዚህ ይሄንን ወደ isothermal ከሆነ ፎልስ ነው ማለት ነው። ቢ አይሶተርማል ከሆነ ፎልስ ነው። መቀየር ምንም መቀየር አይጠበቅብንም። መልስ ሊሆን የሚችለው ኮሬክት የሆነው ኤ ነው። አይዲያባቲክ ማለትም አይጠበቅብንም። በዚህ መልክ ከተቀመጠ ትሩ ነው። ሂት ኤክስቼንጅ ስላለ ማለት ነው። አይሶተርማል ከሆነ ሂት ኤክስቼንጅ ይኖራል። ስለዚህ መልሱ ኤ ነው የሚሆነው። 13ኛ ጥያቄ the measure of disorder in the system. measure of disorder A. heat engine, B. reversible process, C. reversible process, D. entropy ነው ማለት ነው። entropy ነው ማለት ነው። entropy is the measure of disorder. definition of entropy ትክክለኛ definition of entropy ነው። 14ኛ ጥያቄ if a thermodynamic system undergoes a process in which its internal energy increased by 400 joule while doing 200 joule of work on its surroundings, then what is the energy absorbed in or extracted from it in the form of heat? ምንድን ነው? ይህንን ጥያቄ ስንሰራው ማለት ነው። ይህንን ጥያቄ እንስራውና change in U is equals to 400. change in work done is equals to 200 joule. work is done by the system on the surrounding. ስለዚህ change in U is equals to change in Q minus change in work done minus ይሆናል ማለት ነው because the system does work on the surrounding. 400 is equals to change in Q minus 200. ስለዚህ change in Q ስንት ይሆናል ማለት ነው? 600 ይሆናል ማለት ነው። 600 ጁል። The answer is B. Question number 15. The direction of heat flow is from high density to low density. ሁለት ነው እዚህ ጋር
from high temperature high temperature to low temperature ነው። A high density to low density, B high temperature to low temperature, C high pressure to low pressure, D high emissivity to low emissivity። ምንድን ነው? The direction of heat flow is determined by temperature. ፕሬጀርም አይደለም ዴንሲቲም አይደለም ሌላም ነገር አይደለም። the direction of heat flow is determined by temperature. ቴምፕሬቸር ከሃይ ቴምፕሬቸር ወደ ሎ ቴምፕሬቸር ነው ሂት ፍሎ ሊያደርግ የሚችለው። ስለዚህ ዳይሬክሽን ኦፍ ሂት ኢስ ዲተርሚንድ ባይ ቴምፕሬቸር። አንሰር ኢስ ቢ። ለዚህ ቻናል ለዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት ይህን ይመስላል። ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰዎች ቀጣይ ቪዲዮ እንዲደርሳችሁ ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ እንድታደርጉ ኮመንታችሁንም እንድታስከትሉ እጠይቃችኋለሁ። በጣም አመሰግናለሁ።